Puilano khulumkha jotono. Ang oro Abhaynagar ni 11 number ward ni wngwi ano chini bubagra song rwkha, oro wngna bagwi, chini lukurok bagwi samung tangna bagwi a sujukno mamani ang belai hambai ma rwo. Chwng camping khai tongma to kaham no, joto dik diye no, tama chini borok, tama bongni borok jotono oro no kaham positively no wng tongmano kok man tongo. To asa to khlaio tabuk, borok je samani onujai to asa to khlaio je chwng joy wngnai hinwi ba chwng painai hinwi. Hinkhe tabuk jehetu je sorkar tongnairok, tabuk borok jodi kunu khlaiya hinkhe to kha khlaimano chwng jitinai hinwi. Kintu abo naithai tabuk bahai khe bontwi khe wngnai. Abo santo sisto bai joto dik diye jodi kaham kwrwng khai wngkha khe jitiwano hinwi chwng ekdom asa khlai tongo. Election campaign khaijak opposition party rok norokno kunu ba tei kebeng kha norokni samung khaijak norokno? Abo hai rok to tasu jora kebeng wng maya kho. Kaham kwrwng khaino chwng khai tongmano tei bad baki jara tongnai party wngkhunai rok bai lama o malai lai phano kaham khaino mwnwi lai kok salai chwng lai laio, kebni kebo kunu wngkuk khlaiya, bada rwlaiya. To abo dik diye jotono kaham. To ang sana muchungo jotono khulumwi jara chini ani o area kwlainai, chini Abhaynagar area 11 ward o kwlainai joto lukurokno, chini dophani borokno jara chini dopha chini bubagrano hamjak tongnairok, not 11, chini jotota area, jotota ward o chini jara candidate bachanairok chini borokrokno jotono no chubabaidi norok nokni je o nangkukma vote no chwngno rwui chwngno kwplai khaijakbaidi. Karon chini muchungmungno obo, chini naharmungno obo, chwng nokni bagwi samung tangnani. To a samung tangna thangkha hwnkhe nokni logi sara wngya. Tamo bagwi norok jotono chwngno kwplai khaina bagwi chwngno kisa 1500 mario vote rwui chwngno chubabaidi. Hwnkhe tei sana muchungo, ano first ni siming je camping khaimani siming tabuk swk jora ano logi rwkhaikha sudhumatro chini TWF rok, jeta chini bai song chini bubagra TWF songsai rwmani, hwnkhe ang bongno belai paiphilia hambai ma rwo je obo hai khe ano logi rwma bagwi tei ano siming ya ang joto jagano khwnakha je joto chini ward bachamani. Chini pasta ward no chini bai song chwngno logi rwi tongo, chini TWF rok. To omo hai khe chwng logi manma bagwi chini bo kha bachajak, chwng camping khai tini bo kha bachajak, chini lukurokni thani bo chwng sogwi tongmani o bongni tongma bagwino, karon borok utsaho rwo. Chwng se onek somoi lengwi thango je him suka ba guri suka hinwi, kintu borok jebabe chwngno utsaho rwo, chwngno jebabe naikolwi, chwngno jebabe twlang thango borokni nok nogo dogo dogo. Amoni bagwi bongno belai paiphilia hambai ma rwo je obo hai khe jodi chini bai song jara tongmani TWF twi tongnairok omo hai kheno jodi bwskango samung khlai thangkhe ang kha khlaio chini jeta chini bubagrani naharmung sanmung success wngnai salsa salsa hinwi. Aboni bagwi hambai bongno tei jotono hambai, phainai 25 tarigo 1500 mario vote rwui chwngno pairwjabadi, kwplai khlai rwjabadi.